Kardop Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta Dipurong supi malom arnikan samapor men tomon arwiki thipar pik ben ajok dipurong klarbong adhoni rong phar amekar bepin singnar ahem thengpi arong kekrepen ajok ahem babrailu lasipu kisung ke phowek abang phupen Karbi Anglong Termos Council ke chari abang phu CM Dr. Tuliram Ronghang aphan choning ripomlo prabjin pen kerap kelong ji aphan Lapen lapu lakha Christier ke Dhonsir constituency MSC Telotoma hasnu aphan sitami choning ri pedopon Dipupendor Singh Tokbi Karbi Anglong News Karbi Anglong News bilang orang mana fasilitas itu orang pakai itu, non ini kita bom lagi dah diku, ahli silong itu ahli silong itu non ini kita bom lagi nang siang tanglah dong itu, lepas suatin itu orang dong kaplo, kita ngopi ni, bagi ini kita mapor, mana cuma kita, arbi kita kita pada jok non ada sih, kita ni dah krepu itu kita long lo, lepas lambing long kami, ada kami loksan hari krepu itu kita long lo, lepas langsung sekitar kita, penang anak kisung dulu, langsung anak kisung ni nang tu hantar kelang lang rong aja, long kami, anak kisung nak anak keboy malah bang dong kita nang makan, dapat lang sonji lah si continue nang tu nang lang orang. Nak hobi tu lo dak long klarbong, dak rong phara rong ni nang hobi lo, labang so dim thos kami le tum tek polong lo je, dak bikin ahem, labang so ahem long don. Ahem long tumon kita pernah jok hengpi ke bab rai lo, asal bangso putak, alang atu mapan kopi son ko an hormu si kaluk son pon doma la pen kopi ko an pen si ke doma la bangso putak itu kelar dak pen itu mendak ahem hem pun malah jupon sena, nang thang cek cek lo, ang joy sung cek nang, si putot deli alang pernah jupon la, nang limen ko son deh, sabita teron pidi, ko nang lila nang lihem, ke bab rai putak nang li ko an ningduk lo. Ringduk sih, mikir yang ring tang deh loh. Ate nang licor abang doma be. Abe, dak nang li hem kopi ni lah. Tuman kita hut pini akisung apa sama ke podoma. Abe lah tuman satu buat kedu he. Amane di bang kedu pun si dukok lo, hongsi. Amasi lah tuan bang nang olay sirara ngau kumat. Angke sumar bang nang olay tedal lo. Mane bang ke, ating pi bang nang kre bang cipte gon lo he. Kami ciram tedal lo. Amasi sumar tuman bang ke hong apa con lo ting. Proy lo bon mane aru he. Aru ting proy lo di. Amat ciru lo samar tumak mane bang ciruri. Kaya lo ya. Ciru lo ngedal. Pini hem aro pini kahing do opson doma. Do lo. Kau anta avelo angke son sarung anta avelo. Nong iki doi panda kesung apa son do di. Dak tan non nang lagi dak non ke cari bom Karbi Anglong tomat konsir hian panda lihin teng kopi lo curi gang tung kan don. Dia cenang riye ke la hem ke cikim di pan nang rap tha pa ya lo tim si kami la cek nang pan pitang ka si kami nang rap tan tha pa ya lo. Cenang ri pan. Chor party lo ni nali nang than na pola sile tum Karbi Anglong news kelang do nara phana tom hekponlong lo la selang tum kisung hello lang tum hemar lo pinang na kisung do lo la pang so puthang nili puthona tum ha vier rang te mate ke paklang kwana kisung ma kwana la pang kopi pipi kahin no man nili puthona tum paklang pon thupo Parpani phai CR ni pen Agartala pen Bengaluru ang bong Vistara arot ahem pacheleng ponpo Lason si parpai ciklo ni phai CR ni pen Agartala pen Bengaluru ang bong akimi arot ahem pacheleng ponpo pusi Tata Sia Vistara UK airline natun ningjepon Lalong ni arong sopi ang bong ke joy ke mate ke jok wampen pacheleng avarsai kipi ponje aphansi bang swasai deng ponlu Kacheleng ponje arot ke Vistaras Airbus A230 new aircraft henlo laso arot Bengaluru pen nang kachevoya hut Guwahati along sitami sang ponji pusi birta pangdakpon News Desk Report Karbi Anglong News Sangtialam kia puthak West Karbi Anglong Chamber of Commerce Meipu Michael Kramsa hin pen pherang kya mai kangnipon Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce Meipu Michael Kramsa pherang kya thengnuk lamtheki jaipona tengki beha bepar ke claim abang phuatum an aron atengpen sai che claim lo pulotang ti thangnat akasik sak awi Lason thak thaksi sangti ki phorpen ke jor atum sitami chalan mate kagos alo choklim lo pulotang ti thangka siksak awilo bon sitami adohok sangti amohol atumke chalan pai pensi sangti gari papon boma sonta thekpon longlu lapen overload ke ponta do Lasi ingnam rai komsai khatum sitami amena asai cheklem pen kelang kachari dun pemeji aphan Michael Kramsa ahin pen chuningri pedupon Nijang Karbi Anglong pen Sarhon Terang Karbi Anglong News
On lapen chief executive members sir Dr. Turan Nohang Fan iltum chini bangal lalo non ke bangji arni pen bangke pena di pen bangke bomasi chok chima labang sokang sai phondang prabjin pen insai pon po bosi mate insai nang po bosi ni tum bangke chuni rin lo lapa long bangke ili mithang ekhai mai mithang kar bitnabe chethra kam yason mande de tilo ati manon hokpet bangke nolong ke border alam si bisikoi bangke tung kama tha bangke apar signing apolo stame halapu border bangke sulu sudak bom lang nanda jujelang sitame lapu sangti alam bang bisikoi bangke sangti lam masino lom sotelam delom bangke ahor sudu sonlo asili tum bangta la bangke ma thani polo hapu border situation me ulang samsilang same pu bangke intang Karbi Anglong angbong bangke illegal benok sikame claim bangke la bangke tinta chelano dakchi bola niltum West Karbi Chamber Commerce bangke non jat no dak khiruni arrange long bangke arranger bang sapso chok che inside tong ne kedelo pot stame yetu bang jitu kachuni ri bangalo made ka pachini bangalo tim Karbi Anglong tu masame da la ranger kamsa sang hon bangke non la sulup sudah ko bangke along prek ten for day fan bangse itu bangke ning hangpon lapen chuni ri pon Dr. Turan Nohang pon lapen langli bangso asai dengpon po prabjin pen busining thero ni tu khiruni aren tot bailo prek aren song sami ma prek mohol dame la son ke claim do aron ri pen claim atum do forest atum nong si ke check hol hut tong si check dun por si ton thi te pro te illegal hormu la pen dun bori hormu pura me la chonghu yong si ke thedong lo pong te public do ma check me la so hormu bangke la si non nili tum chamber ko ma se polo kapre na me check me long si illegal lo ko illegal thedong lo dun bori hormu thedong lo pon ke public check me lo la pen ke long lo ten ko pia department ma house department bang langnang po house department bang la ko iltum bangke tham tunang po mate samjai tunang po lasi non ilong long ni do penan sangti mohol asondo ili tuma phan mate dil tum ka thedam long forest department ke arni ke bang husi kagos photo me than un choji mate than long ji lapet arni chidule prangsi kagos photo bangke tipi chala me than un choji sita min tum thegam long long ni sangti mohol long samhedi ajo 7 o'clock 8 o'clock 9 o'clock kami latum chalan pide diti sita min tum long thegam long lo ke check huta dolo sita me hala so ke check hut bangke alang tum medi kagos photo lang the donta ini ke thomason official tum chalan pak lang ason dodo lapen ni tum so ke check long ke ni tum dang tang la follow sita min amen sung se sita me moniri tum media angno ni tum banji la so hormu yong se alang tum se ason claim bom lang protang te athe ni tum man kang sak pen ereng hu nage thengji mala son amuson si bang Hanjang langso irui ahithia long MS Bharat Automobile Showroom Kangpupon. Wo signify CR ni ada por phai kre sia por malong pen hangjang langso irui pen ephong ahithia long MS Bharat Automobile Showroom kimi Kangpupon. Sonsia lohia man pen Kawel Thangal State Bank of India CCI branch manager ari deng pen si ingpupon lo. Lason si MS Bharat Automobile Showroom Kangpua Mayalong Hemari Tokbi Hanjang langso Bajar Committee Kamala Kantabe Rongasar Romon Hanse Doloi Kuratum Chetongdun. MS Bharat Automobile Showroom Area Service Manager Hiranyo Deka Sales Manager Mukut Rongpia Phan Arpu Pekpontanglo. Bangso Showroom pen Tractor Akimi Longponji Lapen Loan pen Tractor Kipi Awar Saitame Longji Bank Finance Bank Ajat Party Finance pen Sitame Saikati ki atum jongsi KNG atum do pulotangte Joy ke pen Longponji Pusi Sales Manager Mukut Rongpi pen Thanpachinipon. Bukajan pen Sarkurube Karbi Anglong News. Nilitum kini nasoani kimi ini hanya langsung long besi asurum nilitum kang kupon lo dak non daily market long dasi laso asurum nilitum kini kang kupon ke lake langsung lo nilitum madak long hanjang langsung long nang abang pu bang pi mani jong si kiti aphan sector nang ji pete nilitum finance people ji nilitum majata finance bank finance tendang lo Siaram Finance atau Mohindra Finance ada nilitum people po dasi nilo ko nilitum long la Mohindra la so atektor chakali nilitum long atektor am so ahom ke thianda long konji dasi ko PPO atektor manang nilitum nang ji answer nilitum manang kon nang berta lo nilitum nang nilitum man joy keben nilitum finance nang PPO ko dasi pini lada nilitum kecheng silang bukajane leke first time nilitum kang kupon lo dasi nalitum mani jong si nalitum non kitia por nang li lo si sector nang dia bangku to man nilitum nang berta no nilitum bank finance nang lo nilitum nang kupon ite na bangso long nalitum man kodak lo nak homri kan gelong ko ladak nilitum man nak homri nai gela hanjang langsung man lo dak daily market man lo nili phanang ki tong lo man nilitum long manager duti
Dako nili adu po nili tu manang kita nili tu finance akam an bagi nili tu PPR na tang nili tu farmer bola ma. La loan Mane nili tu mana aja tapos tami nili tu ma contact number ki pido la so contact number teng benang tu nang birtai kan nili tu na kita ko. La loan tu dak soyong du mati nili tu showroom binang la dak ada bodak showroom tu nili tu box ban dak doji. Kasi nang tu dak nili tu manang humbil nili tu morning dak du pun itu. loan process bang kon back Loan process bang nili tu marji ding jong se kagos pe pini civil mission bote nili tu keder neta ni thomi pi ben sa nili tu kiji la bang. North Eastern Range Silonijan Ranger Chingbai Rong Hangpen Kanghua Thengpi Kenep Dunlong Lakhaingkor Phonilip MSC constituency ke parlo Inglong Borpung Arlong Boti Borlangso Aing Nam Athengpi Kaiketa Aron Ripen Kerop Keparu Humber Abang Lake Inut Borlangso Ahawar Doplang Hanse Arong Asar Hun Hanse Pusi Tangthekpon Arnibang Aron Ripen Inglong Kedu Risa Poma Athengpi Pen Chenglok Kejor Keplak Kanghuver Atheke Golaghat District Anat Kachojor Kanghu Chimit Mepin Aphita North Eastern Silonijan Forest Range Asia Pronop Deron Lapen Bogijan Forest Account Bid Officer Lapen Chingbai Rong Hangatumpen Thekdun Longli Chekrong Det Karbi Anglong District Laki Ser Anglong Alongri Kilir Sing Adim Pusi Kaprek Atum Ilitum Aphan Irponlo Bonta Nona Phi Pajo Penki Laan Kilangmi Kilir Sing Arji Nang Avibom Nang Praibom Tanglu Kedam tang arua cikloni phaithong kep arni ajo apor kanghua thengpi keplak tang a truck thepu ihum registration number awi arlongvoti borlangso anat pen wangbom ahut ranger chingbai rong hanglapen ari sangho lapen homeguard staff atum pen thekdun longsi khangdun lo bonta sang sedet pen ajok aphi arvin dun lo bonta thengpi kanghua motor abang sang sedet si karbi anglong pen katekoinot golaghat district bogejan chotiana pathar ms bora timber and seeding stop depository dimbeswar bora akulat arlo paludam choklo North Eastern Silonijan Forest Range ke parlo Bogijan account bid ranger Chingbai Ronghang start hetok bi atum kiri tarlip dam asai deng ponsi ajo ama thengpi agari pasang kok thekdam longsi adim aklong pali damdu kachong hu atuma phan rilo bonta katlap amat nep ingnang long lidetlo ranger ahin pen nangke thanduna tengki Nondak Ilitum Forest Department Lapen Lapu Golaghat District Forest Department atum pen chingki chingwaisi thengpi lapen agarita aron ateng pensi mena asai klem pondang kok lupusi berta nang pachini dun bontai si kamang hudam mimi alam abangki kang hua thengpi karthang bek agari longlok apita nepon pe lapen athengpi ta ponpe det abangki isi kachingki pahem so ason doma puta rong arada tumpen penang an ningjepon Kang hua thengpi karthang a motor ke pon nangji adim abeteri lapen motor arlo kedo inchin aso asa ansi wan chot motor lapen a thengpi ke sis pi thek thedetlo kopia potluni tangte thengpi kang hu abang hun hanse komatlo hun hanse lake inut ke thekser anong kache thangklong daplang arong kapangri abang rong asar pusi pangthekpon tangte nilib rong asar amai pen lason asai ke klematum aphan rong asar arpu pekpon langma DFO atum ahin penta kang huwek atum aphan lapen ACF lapen ranger atum aphan arpu kepek ke sai cheklem kle ang thek dokok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin penta Karbi Anglong District pu Borpung Arlong Boti Borlangso ahawar along thengpi ador kedu kaiketa pachojor kang hu asai pachoklem longbom langma jongsi thangasai dengde pulotangte nonder de pin pen thengpi nangvir labji angring thedung dotang lo lapen kreng angji angring dolo pusi chethanpon je puthakna tong chingwai long tabang so timber license jong se avelo bote pia step lo deng pon pon to lage amalik tumfan necessary action and back nang kok senang lepan karji dolang sar nana tumla halang tum ke claim karji ding ulo thai lo lapen aku ki wani tum sa dur pusi birta long tala dak bugijan account bit tum nana tum labang so duty chiklem pon bom lo magdam tang aju phirdo anardo pinita night duty ke claim pon bom lo inge itame ahut pen angkang theo ko nge staff ta ke kompen itum bor ibom bom lo claim pon bom lo te penenge mo nang tum batai ko nang tum la bugijan account bit andara lo nang tum la boson kang hua theng pingine polong peneng January achiklo nepon long lo la sarguti lo inge la hapu la koila mati ta ne acheklo chetene dalo adakta ne sis long lo sitame itum range office pothai plot ti dak bibi te non ke bang jilang an bang kanang tum kupia size deng panila kang hu tum han bang ka hutum phan bang ke tatum phan bang ke itum non wang
bang bom sitami lahai tum bang ke itum department hin pen sitami necessary step and necessary action and thế cái đam tang cái thạch long at teng kulo dang the ka chong hua munit phana nep ne